Iyon na. Eat mo. Tsura eh. Ha? Ano ba, asim? Ha? Asim na apple mo. Dito ka lang! Oh, taste mo, taste. Taste. Taste mo, mahal. Kung masarap. Taste mo kung maasim. Ano, maasim? Ba't maasim yung apple natin? Halat. Nilagyan natin yung kalamansi. Ang tabang kasi. Taste na. Taste. Ayun na. Ayun na, apple. Taste. Ayun na, apple. Kamasarap. Uy, asim. Ah. Uy, kainin mo yan. Ay, hindi ka na naasiman. Kaya ka na yan. Tama na. Dami mo na nakain. Loko ka. Tama na. Nakatatlong hiwa ka na. Ah.